Phooj ywg na, hnub no ntuj los los nag kuv coj nej mus saib ib yam dab tsi txawv txawv na, nej pom dub vog pog nram nrad na. Hnub no lub ntuj los nag tshaj plaws thiab huab cua txias thiab tsis paub mus ua dab tsi no ces hnub no kuv coj cov phooj cov ywg cov niam cov txiv, nej cov uas nyob hauv vaj hauv tsev na, nej ho tsis muaj dab tsi mus ua thiab no kuv coj nej tuaj saib. Muaj ib tug kwv na yug lawv ib co twm coob kawg nyob rau sab toj siab sab no na. Kuv coj nej los saib ua si rau saum huab saum cua no. Nej leej twg ho nyiam yug li tus kwv no los sau ntawv tuaj hauv qab qhia no ne, qhia rau kuv thiab kuv mam coj nej tuaj saib. Zoo nkauj tshaj plaws li na, li qhov nej pom ntawm no yom. Ua ntej nej pab tiv tam rau kuv thiab, lwm zaus kuv coj nej mus saib tej yam txawv txawv dua no los sis kuv tso ntau ntau yam nej thiaj li yuav pom yom, nej thiaj li yuav pom. Ntawm no na twb cov zoo nkauj li ntawm nej pom no xwb. Yog leej twg yug tau ib pab zoo li pab no mas kuj hais tias zoo kawg nkaus li lawm yom. Coob kawg nkaus li na cov phooj ywg na. Lawv tej niam tej txiv lawv cov laus thaum ub lawv yug coj los tshwj xeeb tshaj yog laij teb los yog laij liaj na ib txwm. Tej niam tej txiv thaum ub lawv ua noj ua haus ces yog muaj cov twm no pab txhawb dag lub zog heev tshaj plaws, qhov loj tshaj plaws yog luag ntoo 100 yam tsav yom. Rog tshaj plaws ci nplas xwb. Tej no ces nej cov niam cov txiv thaum ub nej ib txwm nyob lub teb chaws nyob rau sab Noom Hej no yom, nej yeej tseem nco tau yom. Nim no nej txawm mus nyob lub teb chaws vam meej los nej ho tsis pom dua no los kuv ho rov qab mus thaij ne, thaij lub neej thaum ub rov qab coj los rau nej saib. Hnub no twb yog ntuj los los nag thiab uas nkos nkos yom. Kuv thiaj coj nej tuaj saib pem tej toj roob hauv pes no ne. Cuag li no xwb na, av daj rhuv xwb txoj kev no. Mus qhov no rau tid sab nraud ces tseem dav kawg nkaus ne. Rau sab pog tod los thiab yom, kuv mam coj nej mus ua ib lub tsev nyob rau sab tod ne. Cov tsiaj no ces dhia zuj zus rov qab rau sab tod lawm. Npaj siab saib na, los tom no ne. Los tom no lawm peb lub neej Hmoob, peb tsis pom qab yuav ua ib yam dab tsi, tsis muaj txoj hauj lwm dab tsi nrog luag ua ces peb tsuas yog yug tsiaj li no coj los pab rau peb lub neej yom, peb lub neej Hmoob tsuas li no xwb na. Peb lub neej Hmoob ces yeej yug tsiaj coj los pab rau thaum twg muaj ib qho kev txom nyem ces ho muaj muag es tau nyiaj coj los pab rau hauv yus tsev neeg, tsis hais muaj mob muaj nkeeg los yog ua dab tsi yom, los sis yog ib yam nkaus ne. Tib co los los zoo nkauj li qhov nej pom xwb kuj zoo nqi kawg li na nyob rau xyoo no na. Zoo nkauj tshaj na, raws li qhov nej pom ntawm no yom. Cov loj li cov ntawm no thiab cov rog li cov nyob sab tom ntej tod no ces ib tug no tsis laib kawg mas yog li uas 20 lab tej ntawd, 23 24 lab ntawd na yom. Tib co zoo nkauj tshaj plaws li no xwb yom. Nej cov phooj cov ywg, cov kwv cov tij, tej niam tej txiv, nej leej twg ho xav yuav mus yug los yog yuav mus ua lag ua luam los kuj ib yam ne. Nej ho sau ntawv rau qab no rau kuv tau thiab no yom, kuv mam li ho coj nej mus saib, mus yuav los yug lawm thaum kawg no. Thov nej ho pab kov tiv tam rau kuv thiab es lwm zaus kuv ho coj nej mus saib lwm yam txawv txawv tshaj qhov no nej thiaj li yuav pom ne cov phooj ywg na. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus.